Nanga ke Nkosi amadinga ethu siwabeka phambi kwakho. Nazi Thixo nezikhungo zethu. Siphe ke Thixo impendulo ngazo. Ngoba Thixo wethu kusasa nje kunabantu abalapha Thixo wethu xa bedlula bamane besithi ha o ntse o sitsa ba bang simphithile nna kukho Thixo abane bedlula apha bathi andinanto esandleni sendondele ekrusini. Kunabantu Thixo abalapha bamane besithi ndiza ndingento yalutho senditsalwa lolo thando lwakho endendingalazi mna, kodwa Thixo wethu sendisiza, sendisiza. Ngoba Thixo wethu sixinekile ngenxa zonke, kodwa Moya Ingcwele sinethemba elikhulu lokubana sawufika phambi kobuso bakho. Zonke izinto Thixo wethu ebezibotshiwe ngaphambili, wena njengoThixo waqhawula ngokwakho. Moya Ingcwele, siyathandaza. Bambi Thixo wethu bayalila phambi kobuso bakho. Bambi Thixo wethu bacela ukonwaba emisebenzini Thixo wethu. Zonke izinto ezithethiweyo Thixo wethu kule mali, wena njengoThixo uzinika indlebe. Zonke izinto Thixo wethu ezithethiweyo kule mali, fezekisa ngokwakho Thixo wethu. Bambi Thixo wethu bebekhathazwa yimpilo, bazothi nje kule ndawo ankosi yesabatha nam ndisekho emhlabeni. Thamsanqela izinto zonke nezithethiweyo apha ngoku nangonaphakade. Amen.